Sari kaham, very good evening. Tini haino hai press meet o ma phaikha. Tongwi manliya. Main tei khoroksa chini Tiprasani, Tiprasa wngwi Tiprasani kok hamya sanai tei masa ongkhorwi phaikha. Boni bumung khe Takhuk Binoy Debbarma pho. Bo IPFT Tipra hani tamo president no general secretary ang sai manya. Tini public rokno hoirani khaina bagwi tini hainai bo bubagrani birudhe kok hamya sai tongo. Interlocutor tamo tai Tipra Motha ADC o je CM rwmani abo perfect ya. Tai sai tongo bo Tipra Motha phaimani pore, ADC o phaimani pore Greater Tipraland ni bill pass khainani, bo kobor bill pass khaiya rok hinwi sai tongo. Chini Tipra Mothani party ni supremo abo chini agenda, chini party ni bepar. Bubagrano jotono puitu khaio, nwng Binoy Debbarma puitu da khai khaiya abo ang sai manya. Politics ta thangdi tabuk. Chini o thangjani mari o chwng tabuk manani bwkhak thangwi tongo. O jaga o nwng kunu politics thwngnani ta thangdi. Bubagrani birudde nwng hamya kok jeta samani abo nwng hainai rosai nadi. Are ani party o, ani party ni supremo sabono CM rwnai rwya abo chini party ni bepar. Chini party ni supremo ni bepar. Nwng je sao je CM rwma bo perfect ya phunwi, nwng khe bwswk perfect wngkha ba? Ang oro nwng bai walaina bagwi phaiya. Tabuk chini bubagrano puitu khaidi, bubagra tamo khai, tamo khaino bubagra chwngno jeta kok rwmani. Abo bubagra khai tongle, bubagra je mansa khai tongle. Are tabuk le tamni dorkar ba, tamo proyojon? Tabuk o somoyo thangjani, o somoyo nwng ma khe kok sanani. Har ekbar sao nwng, abo sabono nwng sai tongma abo. Chwng ADC o, TTAADC o chwng sorkar phaimani pore chwng ADC o chwng bill pass khaiya. Chini council bo bono chwng Greater Tipraland bill pass khaiya da. Abo nwng nukya khuda. Bon pore nwng sao CM jeta chongmani bubagra CM chongmani abo perfect ya phunwi. Ani party ni sabo perfect, sabno perfect, sabno perfect ya, abo bubagra chinta khaio, sabno chongnai chongya. Nwng tei kaisa party ni borok, nwng oro tam ten bagwi sabo nwng. Nwng khe Tipra Motha da khai? Nini sangothonik ni nini kokno nwng sai tongdi. Kintu o somoyo thangsa public jotono bubagrani logi tongo. Bubagra jo karega, acche ke liye karega, Tiprasani bagwi, Tiprasani thinangni bagwi, future ni bagwi bubagra je mansak tini khai tongo. Tini nwng thangsa wngya hwnkhe, nwng je thangsa wngkha khe abo manai, abo manai pho nwng je bubagra je saboni. Tini thangsa wngkha khe nwng 13ta seat mana mankha mo, MLA 13ta pha phaikha mo. O 13ta seat MLA phaiya khe nwng tini Bidhan Sabha o nwng tini chirikhokna mankha mo, work out khai mankha mo nwng. Bidhan Sabha bobono chwng tini birodhi dol wngwi nai, opposition party team wngwi nai chwng tini samung khai tong bwle Tripura rajyo o, omai kunu itihas o dangkha. Ar o somoyo norokni tamo sudu abul tabul, abul tabul kok sanani. Ar this is not right time na, nwng abul tabul kok saraknai somoi ya le mo. Norokni boyos paikha, rajnitik ni norokni boyos paikha. Norok khaina khe ba rajnitik khai mankha ba khaidi, khai maya khe ba nogo achukdi, dophani bagwi ta kebeng di hai se kok. Norokni boyos jotesto boyos wngkha, nokno jotesto chwng respect rwo, Binoy babu, nono chwng jotesto respect rwo. Nini boyos paikha, 60 cross khaikha norok, achukdi norok, dophano thangsa khaitani a jaga norok chubadi. He? Nwng tini saisung nini party, saisung chongwi nwng nijini general secretary president chongma bai, abo bai Tiprasarok, Tiprasa nokno puitu da khaino ba? Puitu da jano Tiprasarok nokno? O bubagrano, o somoyo nwng bubagrano, chwng tabuk bubagrano monobol abo ta khaidi, durbol ta khaidi. Bubagra boni sorino nai naidel norok. Boni sorino nai naidi, bubagrani sorino, bubagrani chehara tamo wngwi thangkha. Bo nijini bagwi bektigoto uansuk khe bo tini MP wng tongma kha mo. Ha, tini deputy CM wng tongma kha bo. Bubagra aboni bagwi nai, a lubni bagwi nai bo tini dophani chirikhok tongya bwle. O somoyo thangsa wngwi nai chwng opposition team wngkha. Sara Tripura o Tiprasarok tini team, srai srai Tiprasarok simi tini opposition team. Omo history ble Tripura o. Hwnkhe norok tamo biyang biyang ulta pulta kok saba. Ar tei kaisa kok buini party o nwng chini party ni borok ya hwnkhe nwng o jaga interfere tangdi. Sabno chwng CM chongna nang, sabno MLA chongna nang, sabno chwng MDC chongna nang. Abo chini party, chini party ni supremo Bubagra jothesto sai mano. Abo nwng phwrwngnani dorkar kwrwi. Tamo chini CM khe tabuk perfect ya hai da. Chini CM tabuk je chini CM tongnai bo wngkha khe CM tongnai TTADC ni da Purno bo wngkha khe perfect ya hai da. Bai khe nwng o kok sara khe ba na. Nwng bwswk educated wngkha ba? Nwng bwswk jora nini lekha pora khaikha, abo to ang nono swngna thangliya. Bwswk jora porikha nwng? O somoyo abul tabul kok ta sadi hai se kok. Abul tabul kok, o somoyo kuno abul tabul kok ta sadi. Nwng politically attack khaina khe khaidi, Bubagrani against o hamya ta sadi. Poriskar kok. Boni bagwi ang je samani saka, takhuk Binoy no, nono ang yak jor khai sao, o somoyo dophano abul tabul ta khaidi, khai manya hwnkhe nogo achugwi tongdi, somoi manphuru khaidi. Ar jodi khaina muchung hwnkhe Bubagrani yak romwi ni phadi, swmai baksa samung khai phaidi. Aro nogo achugwi nai press meet khainai, oro borokno hoirani ta khaidi. Aswk saino ang nono request khaikha. Khulumkha jotono no. Thank you very much.